El reloj, loc, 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 te pone de pronto en pie, mientras tu cabeza explota en el primer bostezo de la mañana. Pie en una patilla, pie en la otra patilla y vas caminando hasta el baño para recibir el primer abrazo cálido de una ducha, seguido del frío de un spray que te ayude a quitar el olor a muerto de tus axilas. No hay tiempo para desayunar, es hora de bajar corriendo al parking y coger tu coche. Ese coche con el que deberías correr, ese coche con el que deberías rugir, ese coche con el que deberías ser el rey de la carretera, en vez de estar parado entre las muchas caras de ganado que ves. Pero da igual, pirula por el arcén sin que te pille la poli, y consigues llegar al trabajo corriendo justo a tiempo para fichaca, para sentarte en tu silla de Ikea, para tomarte el primer café y ponerte a teclear, teclear tan rápido como lento va el reloj. Tiempo para comer. Y es hora de contemplar durante 2 minutos cómo gira el microondas mientras cocina tu ración de grasas e hidratos de carbono envasada al vacío. Y luego salir a la terraza para fumar y tomar otro café y ponerse de nuevo a teclear, teclear hasta que la tarde muere cuando el sol cae por el oeste y luego bajar con los compis al bar a beber alcohol y dedicarse a la maravillosa tarea de esparcir basura a tu alrededor como si fueses un aspersor en verano haciendo alcohol y de repente ver que conduces por una carretera vacía y llegar a casa dando tumbos y dejarse caer en el sofá y encender la televisión para cenar pizza fría una vez más viendo la información deportiva mientras sueñas que te vas de uno, te vas de otro, corres por la banda, los vas dejando atrás, los driblas, puedes conseguirlo, puedes escapar. ¡Oh! Le faltó valor. Y caminar hacia la cama y sentarse en el colchón y cerrar los ojos esperando que desaparezcan de alrededor de tu cabeza todos esos interrogantes de quién soy, dónde estoy y a dónde coño me dirijo, y caer hacia atrás y apenas tu cabeza toca la almohada, cerrar los ojos y caer de nuevo hacia la oscuridad eterna y silenciosa, hacia la oscuridad gigante, donde un día más en tu vida lo último que suena es el reloj.